Alhamdulillah, Malaysia menang pada malam ini ke atas Indonesia 5-1. Jom kita semak video ini, guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali di channel Askalani Studio. Alhamdulillah, tahniah kepada Malaysia dan juga selamat kepada Indonesia. Malaysia menang 5-1. Apapun, saya juga ingin mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada Indonesia kerana bermain sepenuh jiwa dan juga bermain secara sportivitas yang baik, bermain secara fair play yang baik, tidak ada insiden-insiden yang tidak diinginkan berlaku. Ini yang kita inginkan, walaupun derby Nusantara dan rivalitas antara Malaysia dan Indonesia itu daripada dahulu, tetapi kini agak tidak begitu berrivalitas sebenarnya, karena kini Malaysia dan Indonesia ini lebih berrivalitas kepada Vietnam dan juga Thailand sebenarnya. Jadi perlawanan pada hari ini sebenarnya lebih kepada persaudaraan, mengeratkan lagi silaturahmi dan juga penentuan juara grup di kumpulan B pada malam ini. Dan rezekinya kepada Malaysia, Indonesia juga bermain baik, cuma ada beberapa faktor dan ulasan yang saya ingin ulas di akhir video ini nanti. Kita saksikan dulu, guys, highlight kemenangan Malaysia ini dalam video ini. Dari mana video ini? Daripada Matchday Mas. Kepada yang baru ketemu channel ini, bolehlah subscribe dan tekan butang loncengnya sekali, guys, untuk support kepada channel ini. Oke, judulnya ialah highlight Indonesia versus Malaysia 1-5 qualify AFC U17 Asian Cup 2023. Oke, ini bawah 17 tahun ya, guys. Jom tanpa berbasa-basi kita semak video ini. Oke, Indonesia punya line up. Kalau diikut sistem masih lagi 4-3-3 ya, Indonesia gunakan malam ini. Malaysia sistem formasi Malaysia sama 4-3-3. Wafi di atas dan dua lagi penyerangnya. Oh, ini guys terkena palang ya. Di awal menit yang pertama sebenarnya Indonesia mencipta peluang untuk gol ini. Kalaulah gol ini terjadi, guys, sudah pasti situasinya mungkin agak berbeda ya. Mungkin agak berbeda jika gol ini tercatat di menit yang pertama. Karena menit pertama hingga menit kelima atau menit ke-10, jika terjadi gol itu sebenarnya gol semangat, gol motivasi. Dan kalau itu berlaku sebenarnya itu akan menguatkan lagi tim yang menjaringkan gol itu untuk lebih bermain baik dan menyerang terus. Tetapi terkena palang ya, terkena palang. Malaysia juga mempunyai peluang, tetapi dengan mudah penjaga gol Indonesia. Ini lagi permainan tiki-taka ini, guys. Indonesia lagi sekali di menit yang ke-6 ya, di menit yang ke-6. Tetapi saya respect juga kepada penjaga gol muda Malaysia ini, dapat menepis dengan baik ya percubaan ini. Dan sekali lagi, tetapi ini tinggi. Di menit yang ke-8 lagi, Indonesia menekan lagi Malaysia. Bagaimana? Oh, ini lagi sekali tinggi, guys. Dia mengelecek dua pemain Malaysia, kemudian shoot, tetapi bola itu tinggi di atas palang gol ya. Di menit yang ke-11 lagi, Indonesia sekali lagi menyerang, menekan Malaysia. Lagi menit ke-15 dan menit ke-16 ini Malaysia gol. Jadi Malaysia melakukan counter attack pertama, terus mencetak gol, menghasilkan gol, guys. Jadi inilah suntikan semangat. Ini tadi perbedaan dia. Sekiranya mana tim yang mendahului
dia mungkin lebih mempunyai motivasi semangat untuk lagi mencetak gol-gol seterusnya. Itu yang berlaku untuk Malaysia ini. Gol counter attack kan, through pass sebelah kiri dan tidak dikawal. Tidak dikawal di sebelah kiri ini dan mudah. Kemudian 2 minit selepas itu kesilapan dari pertahanan Indonesia juga apabila membiarkan 3 pemain Malaysia, guys, dan pemain Indonesia tadi terlepas bola itu. Itu yang menyebabkan gol kedua ini berlaku. Jadi kesilapan pertahanan Indonesia juga di sini. Dan ini hanya tinggal 1 pemain. Malaysia ada 3 pemain. Jadi itu menyukarkan pertahanan Indonesia sebenarnya. Ini lagi di menit yang ke-22. Ini pun kesilapan pertahanan. Dia terlepas bola dan gol lagi. Kesilapan kedua pertahanan ini Indonesia juga. Apabila tidak membuang bola yang ini, sepatut dia kena out ball lebih jauh, guys. Tetapi dia coba mengelecek di situ dan dapat pemain Malaysia merampas bola itu, kemudian menyepak terus gol. Jadi kesilapan pertahanan itu perlu membuang cepat bola ya di sini. Di menit yang kemudian. Dan ini lagi. Ini tidak terduga gol keempat ini tidak terduga sama sekali ya. Assist daripada sebelah kiri ke kanan tidak dikawal dan kira kelalaian pertahanan sebelah kiri Indonesia juga sebab tidak menutup ruang pemain Malaysia. Kesilapan pemain pertahanan tidak menutup cepat. Ini lagi. Satu lagi, guys. Kesilapan juga pertahanan awal di sini. Dia melepaskan bola itu tidak dapat mengawal dan dapat pemain Malaysia mengelecek 1 pemain dan dijatuhkan. Ini penalti. Tetapi kesilapan ini bermula daripada pertahanan yang melepaskan tadi dan gol. Walaupun penjaga gol sudah dapat mengagak bola itu, menyentuh bola itu, tetapi terlepas juga ya. Jadi 5-0 ini, guys, amat sukar sebenarnya untuk Indonesia mengejarnya. Tetapi apapun, semangat Indonesia masih cukup. Ini lagi. Ini nasib lagi. Hampir juga. Ini lagi, terkena palang. Juga hampir-hampir ya. Ini Indonesia menyerang menit ke-68. Tetapi penjaga gol Rizky penjaga gol Malaysia juga memainkan peranan penting, guys, pada malam ini. Dia banyak menyelamatkan bola dengan tangkapan-tangkapan yang kemas. Itu kecuali yang inilah. Kecuali yang ini, dia terlepas dan gol oleh Arkan Kakak, pemain nomor 8 yang memang pencetak gol terbanyak ya untuk Indonesia pada ketika ini, 7 gol ya. Ini kecuali ini yang terlepas 1 penjaga gol Malaysia ini menyebabkan gol itu berlaku. Dan Arkan ini juga saya salut, dia pandai mencari peluang sebenarnya dan dia cepat untuk bertindak menghidu untuk cetakan gol. Itu yang berlaku di menit akhir ini. Akhirnya Indonesia mendapat 1 gol juga. Oke, guys, itu beberapa highlight
gol sebentar tadi ya yang dilakukan oleh pemain-pemain Malaysia. Jadi ada beberapa perkara faktor yang ingin saya buat ulasan di sini terkait dengan kekalahan Indonesia ke atas Malaysia ini. Indonesia tidak bermain seperti biasa, tidak bermain seperti permainan yang laju, permainan menyerang, dan juga mereka agak slow, keletihan mungkin. Itu saya tidak pasti. Tetapi faktor pertama adalah tekanan gol yang pertama dilakukan oleh Malaysia, di mana gol pertama Malaysia itu melalui counter attack di menit yang ke-16 itu yang tidak disangka-sangka oleh Indonesia, dan bermula dari situlah gol semangat Malaysia itu telah menjatuhkan sedikit semangat pemain-pemain Indonesia untuk melawan. Dan 2 minit selepas itu guys, di menit yang ke-19 tercetak lagi gol oleh Malaysia. Ini disebabkan oleh kesilapan pertahanan Indonesia. Jadi bermula dari sini juga mereka agak panik dan juga tidak tentu arah. Bola hantaran-hantaran mereka kadang-kadang ada yang tersekat di tengah tengah gelandang dan dikawal oleh beberapa pemain Malaysia. Ini menyebabkan juga pemain-pemain Indonesia tidak mempunyai arah tuju selepas itu. Dan gol ketiga itu adalah kesilapan pertahanan juga ya. Gol ketiga itu merupakan kesilapan pertahanan Indonesia yang gagal untuk dapat bola itu, dan hanya tinggal pemain Malaysia dan satu pemain pertahanan Indonesia. Itu menyebabkan juga mereka betul-betul rasa tertekan sudah di situ. Jadi gol keempat itu yang tidak disangka-sangka daripada tepi, dan akhirnya gol kelima juga merupakan kelalaian pertahanan Indonesia yang gagal juga untuk mengeluarkan bola dan mendapat penalti di situ. Jadi disitulah bermulanya kepanikan pemain-pemain Indonesia ini. Dan satu lagi yang saya merasakan bahwa bermain dengan Malaysia itu mereka begitu bebanan yang besar, kemungkinan bebanan yang besar apabila nama Malaysia itu dipertemukan dengan Indonesia. Kemungkinan disebabkan derby Nusantara ataupun rivalitas yang dahulu, tapi sebenarnya tidak guys. Sebenarnya pemain-pemain Malaysia juga bermain secara sportivitas yang baik, bermain secara fair play yang baik. Begitu juga dengan Indonesia. Cuma apabila di dalam mindset dan minda pemain-pemain Indonesia mungkin begitu, jadi itu mungkin menyebabkan terjadinya permainan mereka tidak seperti menentang UAE dan juga menentang Palestin dan juga menentang Guam. Jadi antara faktor-faktor itu tadi menyebabkan mereka rasa down selepas itu. Dan apapun Malaysia mendapat beberapa peluang itu tercetak gol. Mungkin rezeki Malaysia pada malam ini guys. Sebab serangan Malaysia juga tidak terus menyerang. Kebanyakan pemain-pemain pertahanan Malaysia itu mereka bermain di bawah dan menarik pemain-pemain penyerang dan pemain tengah Indonesia itu untuk memancing ke bawah supaya pemain-pemain Indonesia itu naik ke atas, dan ruang-ruang kosong di atas itu apabila di counter attack oleh pemain Malaysia agak kurang. Pemain pertahanan Indonesia hanya tinggal 1 ataupun 2 di bawah apabila Malaysia sudah menarik pemain, memancing pemain itu ke atas. Jadi taktikal Malaysia memancing pemain, bermain di bawah dahulu kepada penjaga gol, kepada pertahanan, passing kepada pertahanan lagi untuk menarik pemain-pemain Indonesia menekan ke atas. Dan apabila counter attack dibuat Malaysia, maka pemain di bawah Indonesia itu hanya tinggal 1 atau 2 saja lagi. Jadi taktikal itu juga mungkin berkesan pada malam ini. Dan kesilapan banyak dilakukan oleh pertahanan Indonesia juga, gagal membuang bola secara cepat dan ke atas. Itu menyebabkan beberapa gol Malaysia itu terjadi hasil kesilapan pertahanan. Ada 3 guys yang saya melihat hasil kesilapan pertahanan. Gol kedua, gol ketiga, dan gol kelima. Itu merupakan
kesilapan dari pertahanan. Jadi taktikal Malaysia dan Indonesia itu formasinya sama 4-3-3, tetapi taktikal dari segi permainan pendek dan juga memancing pemain itu, dan dari segi skill individu, kalau saya melihat secara jujurnya ya, skill individu Malaysia itu agak staminanya lebih tinggi berbanding Indonesia. Mungkin pemain Indonesia ini keletihan yang terlalu tidak menggunakan sepenuhnya ya tenaganya pada malam ini. Jadi stamina itu saya melihat pemain Malaysia lebih banyak press ataupun memberi tekanan kepada pemain-pemain Indonesia, menyebabkan pemain-pemain Indonesia juga rasa tertekan pada masa itu, dan mereka cepat penat apabila ditekan dengan laju oleh pemain Malaysia juga. Indonesia juga menekan laju, tetapi apabila counter attack berlaku, mereka sudah keletihan untuk turun ke bawah. Jadi itu antara yang saya boleh buat ulasan pada perlawanan pada malam ini. Apapun, tahniah kepada Malaysia yang telah menang. Saya tidak menjangkakan guys kemenangan itu sehingga 5-1. Prediksi saya sebelum perlawanan ini, live saya buat sebelum perlawanan, hanya 1-0, hanya 1-0 Malaysia menang. Tetapi tidak menjangkakan sampai sehingga 5-1 ini. Jadi ini apapun ini sudah berlaku, dan saya bersyukur alhamdulillah Malaysia menang pada malam ini, dan saya juga ingin supaya Indonesia itu lolos juga ke peringkat seterusnya, kerana ramai pemain-pemain Indonesia sebenarnya berpotensi tinggi. Saya menyaksikan juga Arkan Kakak pencetak gol terbanyak 7 gol setakat ini, itu potensinya cukup baik. Afrizal itu juga baik, dan sebenarnya penjaga gol Indonesia ini juga baik, tetapi apabila banyak kesilapan dari pertahanan itu, maka penjaga gol juga hilang arah. Jadi kita perlu memberi dukungan kepada pemain-pemain Malaysia juga kepada pemain-pemain Indonesia ini untuk berkembang lebih maju di masa hadapan. Mereka masih muda, mereka perlu didikan, mereka perlu motivasi. Dan di akhir perlawanan kita nampak sendiri bagaimana pemain Malaysia juga menenangkan pemain Indonesia. Mereka memeluk pemain Indonesia. Itu merupakan satu sportivitas yang tinggi, semangat kesukanan yang cukup tinggi juga ditunjukkan oleh Malaysia dan kedua-dua pasukan timnas ini. Jadi sampai di situ saja guys. Jika juga kalian punya pandangan pendapat tersendiri terkait dengan perlawanan ini, bolehlah komentar di ruang kolom di bawah. Komentar kalian yang positif itu sangat berguna untuk membina sukan negara lebih maju di masa akan datang. Sampai berjumpa lagi. Majulah sukan untuk negara. Assalamualaikum. Bye-bye.